guys, itu langsung ane video kita lo. Tabu hengke darat kan bayar dia enggak. Angkat ini aku tolak tangmai. Ngerok tadi lo nulis, kami lo nulis emang kena bor tangmai. Je tini aku tolak tanggai. Tahu time itu pasta. Je setan semen nak kornai. Gari kanai. Tabu farman to naik time sudah isi. Tahu nih kan yang aku tolak. Cina orang tangan aku tolak tanggai 3 घंटा nanggo. Abagai kebon bagai ini gini banyak bagai tanai. Baik garam tini ora musuhnya kagok aku nih nokor sini je video to nok tai lama kos namlia direct baik garam tini nokor tangi nok namanya tahu nih ke salbos ke tunggu tini kalau mana bagai video to nama kalau lama kok anggar gari rok biji jadi lama bahasal abagai direct baik garam tangi nok video semendo kenal orang mau mana guys na dia mungkin baik garam nih bini amakke baik garam amongke boroni khat sukse naithok na di busuk naithok aro angke ani riknai berajak do angke yang norok nui mangkhana bini blouse busuk sinaithok sa angke sadoi berai tonjak angke naidi busuk naithok blouse amo bebakno booking ang paijak guys angke yang naidi iko rignai main topic do amongke rignai amo baksa booking angjak baksa ke ko kenaro nui mangkhana busuk naithok rignai abo kusi kuluk jagi hodo bising si tongko iPhone 7 sunai togo kenaro nana musuh dong hangke ang screen number jak bajaran ni boga WhatsApp contact khai tar thangai narmano yang ke naro na bo phaima yang ke gusto bisi parcel rohnai ta guys among ke bajaran ni bini nogana ni customer ang thamoni pore borok phaika angke borok ni ba bai tikine kare ma phunu tongkha abage ang bai kok sayang tongkha bo ayang si bis tong tong khangke borong nu ang nai tong kha suino video khai ang kesang geo bike he dikne amno merke marke sajau phone ke amno nai tong kha ke yang gotai sa mai bike ke abo green color kaisa angke abono tamine ang color sajang maya blue bo hmi maya green bo hmi maya amno nai tong go bike ke borok khomni nana ni nai dai tong go ke naji borok kisasa tamu he salai tongka Ani deh. sama banyak pajak tabuk finally ko ang rikene paine phani rikene kwbangma bo kale khaita jak khaibano paikha odek phale paikha ke tabok blouse to mane Tay càng ang strong sa blouse. Obo kaisa, hindi kaisa tobo, obo kaisa tobo. Tay ke. Iko, tay. Obo kaisa to. Song dong su. Obo nrok nogoi, ri kurung karang nogoi wan sa kanang tang hayang ga ni tabo. Korong ni customer khai nai thanglai ma bagisi rong khnup lai ja kang tong. Ke ang bo afro na asuk dai tongkha ro ke ang amon choice khaika eksamo tlangnai amor to tabuk tlangai thanai amo ke ang booking ke client thanai ke narok jara by ni channel subscribe khai ready ta video like khai di আর narok paina musung tongkhang ke ang screen o phone number ine WhatsApp number ke ane tibe ke 753106 ang bo screenshot le nai tai description o bini channel ni de nai description box o narok thangai visit khainai di bini channel o ang ke tab asu goi tongkha bai tini ang belana kha khamjak bai ni bagai tawni ke ang bin bagai khaklu buthai tona hin tongani timalia phungo dongan bagai timalia tai se phaikur tona abana phaikur tonai oring nai no apro sai sung na phainai ke bai ani sira na tamo sana musung nai ni channel no joto no burung hamjang ma kuplong dudi tamu nai ni subscribe bisong kha only 5 only 5 no please dakti nrok bono 1 ke kare dudi chung tipra ke ting tipra joton tipra sa chung obono bo subala nya nai go mane kaisa
Parasa baru masuk ke step kaki bono sung kita yak tole botai himi mai yang bono kita telan ni sung asa kawo rom de kita sat asa katana bagai cerai bono ka buri bono ko himi mali ya step kaisa kasa ke bono cerai bono nong rom mai telan kana bagi ke kaisa yak tole nang lai bule for example ama kan yo munai nyo bota bu pas kalau drop isa drop subscribe kai lai jadi just 1K complete khai dia amone boni monetization pano open on khai jadi abang lagi nang nang koi jauh ya asung ta drop nanya nang ni hampir mah ko ke norok khai ma khana baita musaka just norok no 1K request khayo 1K complete khai di ya sunga norok no tai lamar bo phungnai ang kawang ma tong phungjang nai nai tungni business toy sat ge ko taise phun nang na bainero ri ginai busuk kebang tahu ke thang sinai ki ko ri dok tei nomor be ha to no bai tam ge ta ta no khage na tahu muska ngare faja ko ke ko di rok na pakha taise phaya na guys ta bung ke ana male bin male kok sungo bin dong male thana jang khang ya saka thana ing kha nei ge mo dor khulo gate khulo in nokhor kha ke tabung ke jota ka ne bagai nai tongo yang buat jota citra mana kai nagar kha camera sak sagai no ge kha khai norok video nai thok dang na ge ayang ke bayana sakao naklai tong hata thang ka do tai sa phaya na ao go tao thang sin go thang ka bai do tay sẽ phải nè ao hai khao nè có ghét bài ghét khadi ông mình tung bên nóc mà được sao ghét khadi ghét cái sao mới có nhá cái sao vậy ko yang gari ro phai supai kha darabo yang wo yang on gari ikne ro na gari di ko phai kha ge tabu sinai no guys among ge khomolong patni ukolok phaising yang kha tau bani nokni nohore thangi tangoi ko salbo guys ke tungmani mar sukang kolom mani nokharo sinai gari norok kusung suke saltung mani kolomang thina sing sukang gari bisingo o dara auto driver bo kolom jak suka suke saltung mani guys ne gari view bo suk sinai thok suke saltung mani ang tini hai ai live first time hati ke saltungo gamong ke khomolong ni front gate do buskangni ke gari bagai hawi malia ke haina nong phung bagai kisasa video clip na kata ge yona di buskango phung patni buskango bumti hai kendor nui mangkhana kha khayo video no peran nai thok jaka nei ge anan logeri tungai anga bo kha khayo ke ang mono logeri tungai ge yona di buskango ge busu sinai thok te buskango chini khung ro go chini edis ro busak se bo de puman khana nai di among kha ge bu bagrani di beraja karo senamai gena ji sesenai to ke yang go ang ke thangai tongo guys tabung ke ang jirne ni chandrapur sopai ka ang tabuk chandrapur ni gari ka thangai tongo nagarjola phaising agotal phaising ke nai narok video no chandrapur ni thangai tongo bortola nagarjola ayang phaising ayang thangai si sini yang phaina ke ayang thangai si gari ke ma kao nai ke lamao yang norong phungai town rok bo busu sungai thok thok oin tong do e busan te nui manai no khum rok ke town ri rok nui manai ke nai ni borok busu se bang ang ke gari bisingo guys kolomang si tini marong soka ayang bo kolomo yang bo phaimani haini hai kolomani tini marke saltungo abagai kolom soka fatara bokrok thaja kare osi nobar masa siu
anda khai biu khayo ge norok bagai busukse ang hardware mod khai guys norok bo an kisa support khaijadi gana di among ge iko sikhum naithok noi mankhana ete norok mui manai buskango naidi busuk khe dogan thas khe naithok ongoi tong ge yango ge traffic kisa tangina traffic kisa khe traffic layo abagai gari buthak ma thango aste khai yango ge nei dogan rok buske sajok lai tongo jana sajok khai aro ge traffic ro signal klaina naitongkha jengke lai thanga ge jengke tanai debra phasing iko yango debra phasing thanga debra phasing thangai je ko nai mankhana norok tebo iko lighting rok susi naithok norok tam bahang saime ale marke lighting rok mosongjak hingkangke sajojang he naithokjago guys iko aro hingke manni phali tongo norok jota rok tirok nai mano agartala o thangui borok haise footpath khaiui phali tongo iko naidi footpath khe phali tongo iko tupi rok chwraina naithok angkhe time kwrwini bagui paimanliya angbo paijana tongmani haifano paimanliya time kwrwini bagui ge gari bo trek chala tongkha bang angkhe norokni bagui video khai tongkha ta iko chair rok phol rok apple rok angur rok phali tongo naithok borok kuthum laijak nana bagui paina bagui ta iko naidi susi jam borok kwbang iko yango naidi busuk naithok tong angkhe time kwrwini se nai maiye norok jodi nana muchungjai tong hingkhe thangui naidi pujani bagui usukhe naithok iko naidi busukse amo bo iko nukui mankhana busuk naithok so thas khai tongo norok paina muchungjai tong hingkhe agartala thangai paidi thangai visit khai jara baksa soya khoro tongkhana borok thangui naidi ang tabo sopai kha kaman chumui o iko aro tabo the next day. guys mia bike rok ni aro thang phaikha tabo hingkhe phungo hata time oi tongo hingkhe riginai phungnai nokno kanai ani location iko originai bike rok ni aro nitomani subya komo rigena bumte hema tanga sana naithok ja khabo bo ke bike ron tam message na musungsa hey bike ron tam message na musungsa na sarita nung bani bumte hangjak bike ron aro rigenai nagai Belanda kamu sekarang naik mana sih? Wow, sera. Jadi, saya tahu. naithok ja khana na nagari guys mo angke ani chirai bagai mia paithomani yang kere ne kanai try khai tongo nogoi mankhana tesing tamo message ka bike ron no ingke kha khai norok video no sajak khanai ke salbase tungmani tini bo hainai salase ke market tungo ke chini yang to tini bazar bishebar ni bazar ingke norok jara ani video nai tongai rok belai no hambai norok no video no fast simi paitha jara nai bagai ke teke seri kes no jara ani channel katalong tongai rok borok please subscribe khaidi ke subscribe khai bell icon click khaidi tatane selai sekang video update mana bagai ke asung no tata bye bye.